Der Roland filmt em Gerstl sei Kotz. Und der Patrick hängt den Film ins Netz eini. Und der kimmt bei de Leit recht gut an, weil er so lächerlich is. S Hummerl fallt so vom Gewicht, dass eam der Hochzeitring oberfliegt, und drum lasst sie eam enger mache. Und sei Alter steckt en ihrer wieder aufi, nachdem dass er zuerscht ohne Ring mit ener andern gsperzelt hat. Der Uschi sei Buzwei zieht bei de Kirchleitner ein, weil eam in der Flüchtlingshierber zu viel Krach is. S Hummerl hat versproche, dass er's Schafkopfer bleiben lasst, bals einmal en Sieh hat. Und der Gerstl freut sich wie der Scheinkini, wie's so weit is, weil er jetzt nimmer en Brunzkartler mache braucht, sondern voll mitspielen darf. S Hummerl halt's aber ohne Schafkopfer net aus und schließlich is alles wieder beim Alten. Der Toni is hinter der Toni her, aber er stellt sich ja so deppert an, dass nix weitergeht. Drum versuchen der Flori und der Patrick, wie's die zwei verkuppeln können. Aber der Roland funkt dazwischen, weil er net weiß, was da lauft. Danach werden der Flori und der Patrick von dene zwei auch noch verarscht, weil die dahinter gekommen sind, was da gespielt wird. Der Mike raumt seiner Alten ihr Geschäft aus, mit der Hilf vom Gregor und der Annalena. Danach kriegt er en Brief von ihrer, dass er sich scharen lassen möcht. Er fahrt auf Preißen aufi zu seiner schierglerten Schwiegermutter, aber sei Alte versteckt sie. Und wie er wieder zurück is, ruft sie eam an und sagt, dass Schluss is.